Kandidatu PALM hamutuk 30 resin husi munisípiu Aileu partisipa iha teste eskrita. Koordenadór ekipa teste PALM munisípiu Aileu, Mário de Jesus Salsinha, ba jornalista Televizaun Timor Post, domingu, loron 3 fulan Marsu tinan ne'e. Mário informa, molok tama ba iha teste eskrita, kandidatu sira presiza prenxe kritériu hirak ne'ebé iha ona, maka hanesan BI, kartaun eleitorál no pasaporte. Ba kandidatu sira ne'ebé naran sala, sei bá halo konfirmasaun ho ekipa tékniku sira, depois mak bele tuir teste refere. No teste servisu PALM ba Austrália ne'e realiza durante loron rua, iha loron 2 no 3 fulan Marsu tinan ne'e. Prosesu ne'e, primeiru, ami ekipa prepara dokumentu sira-ne'e, liuliu liga ho folla perguntas, folla resposta, ho akta sira seluk. Bainhira ami prontu ona, ami sei avizu ba ita-nia alin kandidatu sira, atu ida-idak hodi nia eleitorál, BI, ou pasaporte, bá halo konfirmasaun ho ita-nia ekipa teste, ne'ebé iha, sira ne'ebé mak iha servisu bá halo rejistrasaun. Atu nune'e bainhira naran sira loos ona, sira bele simu ona nomor hodi taka iha ita-nia hirus-matan ne'e. Atu nune'e, bainhira husi nomor ne'ebé maka sala ida nian ne'e hotu ona, ita bele haruka ita-nia alin kandidatu sira-ne'e bele tama ona ba laran. Sin. Sira tama tiha ba laran, ita sei regula oras, fó atensaun ba ita-nia kandidatu sira katak ita-nia oras 30 minutos, hahú agora. Depois, bainhira ita regula tiha oras ne'e, to'o 30 minutos pas, hakarak lakohi, alin kandidatu sira bele husik ona hela sira-nia fatin, hodi nune'e ita preparasaun ba segundu ou faze tuirmai. Sira mai atrazadu, ita sei, ita haree, ita iha fleksibilidade, tanba ita haree, ita tenke haree sira-nia razaun ne'e. Razaun ne'ebé ke ema dehan tama lójika, ita, ami husi ekipa bele konsidera. Ne'ebé ami sei haree sira-nia razaun ne'ebé maka sira aprezenta. Bainhira iha razaun balu, ami fó fleksibilidade. Tanba bainhira iha husi nomor sira ne'ebé ami haree iha 10 mai kraik, ami sei fó posibilidade sira bele hotu. Kona-ba feto hira, mane hira, ita totál ne'e, ita nomor fiksu ne'ebé iha, nomor iha 3000 e tal ida misalnya, maibé orsida ita atu bazeia ba sira ne'ebé maka ohin hela parte, ou sira ne'ebé mak mai halo teste ne'e, nomor ne'e sei diferensa. Tanba balu la hola parte, hanesan moras, ou balu informasaun la iha, balu mai tarde. Mai tarde, ha'u hanoin la problema. Ha'u hanoin sira ne'ebé maka ha'u hanoin moras, ou dala ruma servisu tiha fatin ruma, entaun sira la mai iha ne'e, entaun orsida nomor ne'e ita bazeia ba orsida ohin ka últimu teste kala. Depois ida to'o faze terseiru nian hotu ona, ami sei rekolla hotu lista prezensa sira-ne'e. Ida-ne'e mak foin ami, ita hatene loloos katak totál partisipante ka totál kandidatu ne'e hira, feto hira, mane hira. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.